O, yan. Sabi mo, hi, Daddy. Ikaw na, o. Sige, sige. Sige. Sabi mo, hi, Daddy. Hi, Daddy. I love you, Daddy. I love you, Daddy. O, pa-cute muna kay Daddy. Pa-cute. Mukhang asim. Melo, sige. Sabi mo na mukhang asim. Ay. Ko. Eh, kanta ka na lang ng Only You. Dali. Eh, yung may bukas pa. O, ikaw nga. Paano nga yun? Ay, count daw ikaw. Count daw ikaw. 1. Dali. Oh, Miel, ano to? Miel, ano to? Sige. Ano to? O, count muna. Count. Eh, pray na lang. Last na lang. Pray na lang. Para hindi, oh. Papakita mo. Dali, paano? Pero, dito ko. Amen. Walang salamat. Ulit. Lord. Yung Lord, salamat po. Game, dali. Lahat po. Salamat. Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Yung only you, paano nga? Only. Yeah! Yung may bukas pa. Bye. Sa'yo. Smile. Mukhang asim. Paano mukhang asim ni Miel? Paano mukhang asim? Ay, mukhang asim. Paano? Hindi. Paano nga? Oh, sige. Mukhang asim. Paano? Paano mukhang asim? Paano?